Quédate en la casa, que en La Iguana nos quedamos contigo para informarte. Ramón Muchacho, al ABC de España. Sí, ajá, sí, aquí está. Siéntense, relájense y anoten esto porque es de verdad genial. Ramón Muchacho, al ABC de España. Si los militares agarran la gasolina, que no les cuesta nada, y la venden a un promedio de $1 por litro, la han llegado a vender de 3 a 4 o 5 dólares. Podrían estarse ganando y repartiendo entre ellos unos 200 millones de dólares. Tremendo negocio y estafa para la nación. Por eso esperan con ansia los cargueros iraníes. Miren, yo puedo entender que este Ramón Muchacho no quiera a Nicolás. Yo puedo entender que no quiera a Diosdado Cabello, que no quiera el alto mando militar, ni siquiera el Consejo de Ministros. Yo puedo entender que no quiera al fiscal general de la República, ni siquiera la rectora principal del Consejo Nacional Electoral, pero quiérase un poco a usted mismo y a su inteligencia. Y trate, en la medida de sus posibilidades, muy pequeñas, hay que decirlo, sus posibilidades mentales e intelectuales, de esgrimir otro argumento que no sea que la República Islámica de Irán trae 5 buques de gasolina arriesgando la vida de sus tripulantes y en una acción delicada desde el punto de vista geoestratégico que pudiera incluso abrir las puertas a una tercera guerra mundial, al bloqueo de canales por donde transita el petróleo a nivel mundial, para que venga muchacho a decir que esa gasolina está llegando a Venezuela porque los guardias nacionales lo van a vender en $1 en las bombas. Si esta es la generación de políticos de la oposición, de verdad que está muy mal la posición venezolana, pero muy mal, muy mal. Muy mal. Y es preocupante de verdad que estas sean que estos sean las razones que esgrime la oposición, que acaba de recibir, hay que decirlo, una cachetada sin precedente. En esos casos siempre es mejor quedarse callados la boca. Laiguana.tv, la verdad hecha tendencia.